Witajcie głodni więc uczniowie. Przed Wami 6. odcinek programu Mówimy po polsku, a nie po polskiemu. Dzisiaj kilka słów na temat zdrowego odżywiania. Do widzenia! Ale jestem głodny. Masz coś może do jedzenia? No oczywiście, na zdrowo czy nie? Mam jeść niezdrowo, oszalałeś. Oj, no zgrywam się. Może jabłko? Jabłko? Co to takiego? No jabłko, nie jadłeś nigdy? Jabłko to błąd językowy, bardzo popularny wśród ludzi. Okej, będziesz pamiętał. Masz zjedz, bo spadniesz. Smaczne!